so dove veniva sta roba. Ah, perché non è più in autofocus, merda. Fa vedere adesso. Eh? U, A. U, A. 1. Andiamo, raga. Lascia la frutta.